Madam, One North East, One Voice o panda wngna thangwi tongo tini. Aboni tei tamo message nai nugo? Hambai. Joto Tiprasa rokno jotono hamjakma yapharo. Tamni hwnmale tini North East, One North East ni kaisa mega mass gathering nani thang tongo. O mega mass gathering o miyani simi, uskang simi no, miyani simi chwng hohom dodom khaiwi tini swk jora khapang kha srang laiwi no tonglaijak, naisinglaijak, borok rok phai tongo. Joto district ni no phailai tongo, joto constituency ni no phailai tonglaio. Chini ani Mandai ni bo tabuk ongkhorlaijak, lama ordek phailaijak, sokpaiya kho. Hakchal hakchal ni bo phaijak baksa sokpaikha. Tini no nuknai je One North East ni je thansa ni mari, omo hai. Tini no nuknai, twi kuak twi kuakjak borok omo hai khe nuknai. Tamni himale phiyokjaknani muchung kha jotono, tei mwthangjaknani muchung kha. Tini ang sanani muchungo, joto chini je Tiprasa rok rajnoitik no ta torjak di, dophano se torjak di. O thansa ni mari no chwng ma torjaknai. Tamni himale tini bubagra ni bisingtwi khlai nai One North East hinwi nai thansa North East bai chwng Tripura je tongnai rok joto thansa tong, thansa wnglainani bagwi no yak bai yak romwi baksa wngnani bagwi no je phan boksinlainani bagwi no tini thansa wngmani jora o, o thansa wngmani jora o sujuk no ta kwma di hinwi sanani muchungo. Joto. Madam, nang o bo panda chengnani swkang kebengmung rok obo hai rok ala achai khe? Mo panda wngnani swkang kebengmung to kisa misa to kebengmung wngkha, bubagrani photo rok kisa misa sirjakha, omo hai agi bo to wngo, omo hai. Hingke tai kaisa hwnkha hingke chwng o Astabal ground no permission manani belai khe kok tukha, tamni himale onek disturb hai wngjakha. Tamni hingke miyani simi program wngjak, miya 10ta o se program paio, omo hai khe wng tongkha. Chwng o mat no chwng swnamnani, aro dais swnamnai rok bo kok tuklaikha. Tamni hingke chini youth rok, TWF rok, TISF rok, youth rok bwchamani bagwino sombob wngkha. Borok phat phat phaiwi nai hopung sapung borok chaya nwngya khai khlaiwi nai onek porishrom khlaikha. Borok oro porishrom khlaimani bising le kailaiwi o jaga mat rokno poriskar khaimani bisingtwi khlaiwi borok 10ta chwng miya 11ta porjonto tongkha. 10ta phano se, 10ta o borok painani kok, 10ta phano paiya, 11ta phano paiya, omo hai wng tongkha. Hingke chini cherai rok, chini student rok, youth rok tongmani bagwi sombob o mat rokno poriskar khlai mankha. Obo kebengmung phaikha, jeswk phano kebengmung phaithung, na watwi phaithung, nokbar phaithung, bangkungri phaithung, bubagrani thansani marino kebo kasui manglak. Madam, norok hapango khajak achugwi tongwi bo, obo hai kebengmung phaimani ukologo tamo tongwi man? Abo to norokbo saimano, joto borokno saimano, chwng kha ancholik dol, ancholik dol no national party rok keno kebengo hai se, buini dopha rok keno kebengo. Chwng onek ancholik dol khlaikha. Ancholik dol jokhon tori phainai, a ancholik dol no swbainani bagwi chesta khaio kubuni bosongni borok rok. Ang sanani muchungo, o bubagrani je ancholik dol Tripura Motha tor phaimani jora, obo swbainani bagwi chaitok tongphano, kebo phano ta swbaijak di, kebo phano ta khukru di hinwi sanani muchungo. Hambai. Madam, bwskango ADC chongmari phai tongo. O jagao androso bulung hogwi poddo bumar kalainani imang nukjak. Bo bai sana? Androso buphangno hogwi manglak, tamkha poddo bubar bai androso pherlaio. Tamni kaisa suluk tongo. Poddo bile jol nai, poddo keno, poddo bile jol nai, poddo keno base. Radhar songe dekha nai, Krishna keno hase, hinwi nai kaisa suluk tongo. Hingke twi kwrwi o bahai khe poddo basinai ba. Androso bulung, busu bai, aku bai, o androso bulung no hoknani bohut kok tungnai. Androso bulung no kuno dino hogwi bo manglak. Androso no tongnai, o androso no hoknani thangka hingka hingkai busu belai khe phainai. Kuno dino androso no hogwi manglak. Bubagra tongsak, bubagra thansani mari tongsak, kuno dino phano androso bulung no hok maya, a androso bulung no kuno dino poddo bo phuti glak. Hambai.